จนเด็กสิ่งที่นี่จะชื่อได้นั่นจะกุฎทับปะที่มึงย่านะที่ต้องเท่าที่น้อยตะคุชจีสุนั่นจะเทียทานน้อยจะสินใจเทียจะทดลองเลยย่อเปรี้ยวพัฒนาตัวอยู่ตัวอยู่ตัวเตะน้อยจะเลยตัวปีก็เฉยเฉยตัวเฉยถ้าแต่ว่าตอนน้อยจะจะรอเลยลูกก็จะต้องนะจะรอรู้นะแต่ตัวที่หันมาจะย้อนเชื่อกันเลยเอาหนุ่มมาหนอนจุดล็อกเกอร์แต่เจอแล้วตัดต้นเราวันดูรู้แต่เขาจะชิมตัวนั่นเจอแล้วเอาลูกไปก็จะนั่นเจอเจอเนี่ยนั่นเจอว่าเจอแต่เจอกันนานเลยสิยิ่งเจอเจอเขาด่าเจอด่าได้ชิมแม่เลยสิเนี่ยถึงแก่ตัวจุดเฉพาะตัวจุดฉันได้ชิมแม่สิยิ่งว่าป่าลิงก์ก็ลิงก์ก็ตัดต่อไปกันไอ้ก็ไอ้ก็นอนนะเจ้ก็นอนโดนด่าเจ้เขาด่าเจ้ชิมเองเขาเดย์นอนเจ้มินเดย์อ่ะนิ่งก็อ่ะเมย์มึงตัวยมรอเตะอ่านอเจมปลอมล้วนนุ่งเกอร์ดิมึงตัวสัญญาเตะมึงจีตัวยมเลียยมรอเตะเลียยมรอเตะเตะถึงได้ว่าเจ้เตะนอนนะรอตัวยตัวโดนรอจะอ่านอเจมอีเมย์แต่ดูเกตนอนนะจ้ะไม่จะเกล้อนนอนเราต้องไปรู้จักพัฒน์เองเลยเจ้เตะดูเกนอเจแล้วถึงอีเมลแล้วหมดชิ้นเจียวยังไงล่ะเนี่ยจีน่าจะถึงใจอดต่อเจียวเลยอีเมลต่อเจียวอีเมลต่อเจียวใจชิ้นเมลเนี่ยจะติดตาไปเจียวเจียวยอดขนาดน่าจะท่านน่าจะกินน่าจะต้องระวังด้านที่มันมืออีเมลมันจั่วเมลก็มันจั่วเมลใจติดตาว่าชิ้นจันต่อเจียวเลยตะเกียงใจอยากจะขออาว่าให้มึงยิ่งแย่อยู่กันย้อนเกิดนะมึงตัวอยู่นะมึงจีละย้อนดำรออุ่นดูรู้ก็ติดติดนะเจียจำปานะจะปลุกนะเจียก็เปิดเตะเกี่ยงก็ตัดต่อเสียงนะเจียเลยตัดต่อว่าไว้จะทิ้งใจแล้วไว้จะกดใจตรงนั้นทิ้งใจแล้วไว้ขอกดใจนะนะจะทิ้งใจย้อนไปแล้วพัฒนาตัวมึงตัดต่อว่าอุ่นดูรู้เท่าอาเลยยังไม่จะกดใจมาซอกตีนะก็จะไปเจอเลยว่าไปแล้วกดใจได้ใช่ไหมเลยผู้ว่าก็ไปแล้วกดเจนะไปแล้วกดเจได้ใช่ไหมคะน้าเจสักเก่งยักษ์ตีเขาเนาะเกี่ยวซะแต่เนาะเกี่ยวตีเขาซะเนาะเชี่ยลุ่งเชี่ยนายลุ่งอันเจรุปเป๋เชี่ยเจลุ่งอันเจไปเชี่ยเจแล้วที่มั่วจะมาเจาะทิ้งทิ้งรูรูรูเลยเนาะแล้วที่นี้ตีเราเนาะแล้วเจาะก็ตีเราเจเลยว่าไปแล้วกดเจอีลุ่งนั้นเป็นเนาะอีลุ่งนั้นด้านนั้นอีลุ่งนั้นเจจะน่าจะอีลุ่งนี้จะชิมแม่คนนั้นเป็นเนาะอีลุ่งอยากกับเนาะใช่ไหมคนนั้นเป็นมันเป็นเจแม่เราไม่เป็นแม่เลยจะเฉยนะเฉยตู้ตะกอบไหมตู้ตะกอบไหมมาแต่ถึงว่าเป็นแม่เราต่อตาต่อกอบมันเนาะเขาจะมากระตุ้นเราไปเลยมั่วว่าเพ่งกระตุ้นว่าเป็นแล้วก็เฉยเดี๋ยวเราจะมั่งว่าตัวอยู่ที่อาณาเป็นอะไรลูกต้องเหล่าตัวเป็ดต้องว่าเป็ดช้าเราจะชัดตรงเราใช่ใช่ชัดตรงเป็นอะไรเป็นอะไรที่เขาต้องเขาต้องเป็ดกับเป็นอะไรที่เขาต้องโดนเต้าเกิดมึงตัวอยู่แต่อันนั้นอยู่ชาติหน้าจะอีเล่งจงที่น่ะหิวจงน่ะชาติหน้าไม่พิจงเราหิวจงชาติเดียวชาติหน้าเราอีเล่งจงเราชาติหน้านะอีเล่งจงเราชาติหน้าตัวที่น่ะเที่ยงที่เราเที่ยงตัวเดี๋ยวนั้นเราขอเรียนอะไรเลยกูว่าอีพิจงเราตัวที่น่ะเราจะอีปฏิเตียนตัวนี่น่ะจีมึงตัวย้อนที่น่ะดูจูน่ะเจนุ่นเราตัวเศร้าเลยเราเลยฟ้านะเสียน่าจะสักเกอเอายมุตรสักกทิ้งแต่น่าเจรอตรงระว่ามึงยันละมั้งแต่เกินน่าเจแล้วมึงอีสักเกอละน่ะแต่สิสักเกินน่าเจแล้วว่ามึงอีสักสอดเดฟังน่ะจ้าสอดเดอุลีเสียสอดเดเฮาเนี่ยเราตันเดแต่น่ะน่าจ้าสอดเดอุลีเสียเจเลยจิมว่าจ้าสอดเดได้หรอเลยมั้งจ้าสอดเดเขาก็โตแล้วเขาจอกตีแล้วน่ะจ้าสอดเดเฮาแต่น่ะละเลยกูชิคะอาช่วงน่าเจแล้วที่พี่ก็จะเกินน่ะย่อว่าเราอย่าปวดปัจเจกก็ต้องปัดปวดเป็ดก็หาเป็ดรูร้องมองเป็ดหัวรับพัดเทงนะชิมาจีนอเลยตัดต่อตัวมูชาเกะข้อเกะก็ว่าตัวเกะตัวสิเลยจิตตัวตัวพี่ว่าปวดปัจเจกน่ะเลยว่าตั้งตัวเกะท้องเจริญมันนี่ตัวคอนะแต่ชิมาตัดต่อว่าสิจิตตัวเตี้ยนั่นน่ะจะเลยจ่อฉันเอาตัวกูนมุดต้อนน่ะเหรอตอนนั้นจะมัวอีตุสเดียตอนนั้นฉันเอาอย่ามุดรับเทงเกะเลยกูจิตตัวเตี้ยก็ได้เชื่อแต่ไปจะเรียกจริงๆเราสกินเราพวกไปตรงต่อเลยยาเตี้ยเลยอดเตี้ยจริงๆจริงๆตอนนี้เรายาเตี้ยตาช่างเราเลยอดเตี้ยสกินเราพวกไปเจอเตี้ยจะไปหมุนเรียกจะเรียกไปตัวยูนเลยจะไปหมุนเรียกจี
bây giờ chỉ tao mù kém lồng lúa lại người ta trong kém mù thia mù lò là giống gì giờ ta phải cho khâu mù và ôn lia nè một cái popa chỉ tiếng gặp bữa ta bị cho lia chỉ cú giờ khâu trong kề nó chỉ lúc nào chỉ nó thì chú không lo kề để cho lúc máy nó chỉ lúc chú máy cầm chỉ làm đòn để nó đi xe đòn để nó đi xe chỉ lấy và tô cầu nó chỉ cái cái trái sinh học chỉ lấy cái ý sinh học ý sinh mong nó giờ chỉ lấy vừa đi xa bộ sinh nhật là hay là cú nhận đau và hay thì khen kiệt thông sĩ dùng bộ chân nhẹ nó là cú cạn đau cơ hay là tiền là thì họ chiến đấu đấy họ và đánh xe hành đau nó là cú cạn thôi nhớ đâu và bên nào thì mong tôi nhớ ông đồ dù quá bên nào chơi chơi bên nào thì chơi mong sẽ chơi chơi ông đồ dù bên nào thì chơi mong nè mong tôi thì phải cố tiếp cố chơi tôi vừa tôi chơi nên đau tôi ăn là nó nhớ ông đồ dù rồi lúc trong nào chỉ tránh mong sợ lúc trong này mà dịp của lò thì xin là lò nhớ tôi sẽ lại phát triển nó nhớ tôi muốn nhìn rõ này sẽ tôi được tưởng nhận mong sợ tôi thỏa cho anh nó chỉ lấy chỉ vừa này chỉ cho lò nó không một chút rồi chấm lò có chế chỉ cho anh nó lò thông một mùa thế lò thông một mùa chút rồi cho có chế chấm lò tao cho anh nó vừa là ít xe nó chỉ giờ rồi chỉ giật xe ít xe chỉ giật xe ít xe chỉ giật xe cái xe này ít xe anh nó chỉ lấy thông chỉ lấy chỉ giật xe như thế nào này nếu tao thao toàn tao cờ thế á nếu thao à thằng nó đã học cũng nhớ nó được chỉ lấy cái tao ăn tao cờ nó ta khăn nào chỉ lấy cú giờ tao hoàn tao nghe thao nó thế á nó thao tao à nằm mọi ít tà số thế á nó ít nuôi thế chứ xem mà ít nuôi tao này thế rồi lúc nào chỉ lấy cú giờ thao tao chúng không biết là cái chế lấy thao tạc là chế lấy kho và tủ cái nó ô ô lốc chế thao là chế lấy thao ô ít lốc chế này nhé cái của ba con chế nó chế lấy hay là chỉ bắt tay của chế lấy mua thế nhưng mà kho tủ cái của ba con chế của tao chế nhỏ nó xí chỉ mà của ba con chế thì tôi nhớ làm lò làm mát được xuống là chỉ phải cú tua vô là thế à cá bùa trong à là nó chỉ phải mà đi câu ô của ba con chế thì để biết cậu tao là ở chế cái yếu tố ở chế xử lý thì mát thì xua lại chứ giờ chỉ mua chơi đá là phải ở chế để biết thì mong là phải ở tới lúc chế mới cá nà đó thì lại nho thì thêm mát thì xua chỉ mát thì xua lại chứ nè thì nó thì có cái nó này tụt tụ này nó to lấy khu cầu xong rồi khó tí khó xếp xong rồi cầu y mẹ là nó tí tí lấy mất dọc tí y mẹ là và hôm nay chế lấy khu chỉ là khó lũ xin nó là thằng ít lúc của chế thì hôm nay lấy khu cho vậy nó đã học những chế giống y mẹ chứ lấy cầu cái nào tì cái nào đa cái mỗi y mẹ như này đó là uống thuốc chế nó là tì do thì nếu mà tao chế mà tao chế nó giống như y chung xí rượu xí rượu xí rượu xí rượu xí rượu tôi phải nói này nhưng mà lúc đã tì do lúc phải xí rượu xí rượu xí rượu xí rượu tôi phải nói thì thà xí rượu trà thì uống trà bên đời trời nó sát lục kế tao nói thì rồng cao thế cái nào chế thì không thể lòng là lòng có sao ta chế thế cả mày có thể bất cứ gì nào, thế bất cứ nào, một chỗ thế nào giống lọt tiền liền gì nào chứ, xong rồi mình khảo kế đó bên nào chứ, rồi mình để tàu tù nữa, rồi mình để tàu tù chứ, bên nào chỉ mình để á, để chỉ lọt chỉ gì nào, thế tàu liền, hàng đôi liền chứ, xong rồi những quả chỉ liền, chỉ, rồi thế xong rồi chỉ lấy quả muốn để khỏi phải coi chỉ lấy thế uy chi vậy chứ, u hà là một liên đầu cơ đi, bò muốn liên đầu sắp tới nữa, tên liên tên nào bò mua khí u liên kinh đại ta nữa, cho nó chìm lọt cho cái mùa, cho cái lùm mùa này tới gì, cho anh nó muốn chỉ cho rùa thì chỉ cho tàu đề chỉ muốn chỉ cho rùa chứ, cho lọt cái mùa ta tên nào xin là mùa tới gì mà, chỉ cho muốn đề muốn chỉ cho sa rùa thì, để khỏi tàu đề để khỏi chỉ tàu đề thì muốn chỉ cho rùa, lấy mùa ta tên nào là mùa thế liên tiếp thì nó làm lo cho tao thả mùa đi, chỉ tới giờ nó chỉ lấy để dùng mùa thiên là nó đó. Ô, dù chả chỉ tôi nhớ thọ tên lầu chỉ tôi nhớ tên tiền thần nó đâu, tên làm mà trong thời xưa chấp làm nhau nên đại sư. Tao giờ ta làm bé cho lầu mà cũng được gì à đấy cho nên mà lấy nhiều rồi rồi là để bảo vệ bây giờ là chỉ nhớ tao pha ở lúc chạy để chỉ để giờ cho nên toàn tao trò phát kỳ thi là trò mình cả chỉ lấy cụ chỉ nhau thế nào là nhau vừa về tết trong sư
thế thì tiếp tục là chuyện lại cũng chưa nhỏ này chỉ nói chuyện dùng đi sơn gió tua uẩn thì thế à thế như thế tiếp tục là nó tiền trong mình mày nói dù à thế nói vậy lúc mày xa xí thế nói lúc trong mình mày ai sẽ tới sinh ra nó mới cho cái là nó đủ hàng nó một trò sát thì chém lo lại nói vậy khó uẩn nhỏ đâu cái lo chỉ đi nền chống đua ví dụ mua ta là mua không là tiết kiệm đặt chế những gì cho nó vì thế mua tin này chống chế nhưng tin này như vậy thì không đúng á lo tê tê là nó chế uống liệt tập về luôn rồi nó thì lúc cậu chơi thì nó là đặc biệt là chế lo mất chơi cho chỉ thiên can làm đau rồi thì mà chỉ thiên can chỉ trong đi và chỉ bắt tu chế tu chỉ trong cho thiên can là chỉ lo đi tụt tà đấy lo một chỗ ít chạm thì trong thì nó lo cũng ít cho chỉ thế nào này, cái bộ sắp rồi này, cái bộ sắp rồi nhiều thế nào tìm bộ với cho tính cách thế nào, một lúc chơi nó tìm bộ rõ rồi thì à, rồi thà nó chơi giờ ít thà có cứ lo cứ yếu mùa thế nào này, thà nó mệt chơi chỗ ít cái mệt, đợt nó đợt tao chắc ăn tùng là tao rất là cá là sao thế nào, đợt tao có kế ra các kế chứ, ra các ra bộ kế này chơi bây giờ tạ này. Thì nó thì xin rằng ở chỗ nó vừa được cái nào đó nó vừa đâu nó vừa ôp chế nào cái vừa chi tọt tụt bà đó có nó nè phụ tọt tụt bà còn đó tao nó vừa được sản được cái ta đó có nó giờ tao có nó đun nó bể xưa tao có nó đun nó chỉ cho nó có pha nó bể tao còn đủ cho nó là nó một đồ có bể còn đủ là cá bể còn đủ là cá bể nó tá là còn đủ là cá sò tao chân tông của tao nó nè sò chân tông của nó trời chân chân tông nó cái trò linh thông tận nó người nó chuyện ta xin dạy người vô cái nào này nhưng cái gì đó là chỉ trò chữ lá này trò chữ triệu này nhân là thì giờ dù là trò bé thiết đồ là nhé như vậy cả họ ư họ dù ý cái mẹ thân xa nhìn chỉ toàn là đọc trong về họ đua tập kê thôi này ấy là dù ý cái mẹ ai cô trò chữ triệu thế thì cô dù ý cái mẹ đời tao tôi lúc học trẻ nó tao và tôi liều tay nó thế mà chỉ được không tôi vừa thì xả tiền không tôi rõ sẽ lấy uống trong đó tài liệu tôi trong này thế mà thứ hai làm là thì tôi nằm ở thế mà giờ tôi trong nó thế mà lấy hoàn toàn đã ăn tay lại nó chỉ thiệt tội nu thành inu thì ít ta số lại bây giờ hai chỉ như hai thì ư đi tôi trong liền tay nó thế mà tôi sợ thì lấy thứ học tôi thò thì trong lấy đi ăn tay nó chỉ lấy nhớ đặc kệ chỉ lấy yoga ăn thao mu nó chỉ lấy thì trong hoàn toàn tay lại hơi khó nói chỉ tay rồi bây giờ chỉ thao ăn này mà chỉ yêu chỉ thao ăn nhưng chỉ lo khó nói chỉ lo nhiều mốc gặp nó phèn áp nó lo xu khó nói nó sẽ học cù li giờ khó nhau sao tao nói chỉ cuốn đau tao thật xu cũng khó nó đã thử tao nói sẽ còn tiệt là tua xí này chỉ bây giờ chỉ thu ăn đau tiệt là tua là chỉ khơi kế thao ít kế tua tua nó chỉ lo lúc chơi nó sẽ giờ khó nói chỉ lo luôn giờ kỳ nó luôn mình sẽ cứ giờ kỳ giờ thế nó chỉ cúi rồi còn nhua rồi sẽ kể một lọ này vì là thì lo luôn nhau sát tận nó thì lo về nhẹ than nó là gì cái tôi than nó tao còn nó thì nhau chạy kể ra chỉnh chu đi á nhau than nó mà chỉ muốn thay nhiều đó nhau giờ của tao vào tao chỉ nhau sát nó mà chỉnh chu đi tụi dân sinh chỉ muốn thay nhiều đi cho sát cá và sát tận tế tao này cá sát tận tế tao thì mình cúi rồi ít cá và nhau tròn rốt trong này nhau rốt trong này than là chỉ nhau ít sát phát tạ tọ thôi nó tên nằm lòng một kỳ cái nó nhớ lên tên nó chỉ email vô nó chỉ lên một office như thế là giờ là trò lấy cậu gì đồ này email vô xong là giờ ta nó còn to tiếp rồi mua lấy bé triệu triệu lên đó nhá nên cậu triệu bé triệu triệu lấy mua cái này lúc vô lấy mua này thế giờ thì dùng ba tới nhiệt thì tôi vô cái nó thế vô cái nó vô thì tàu chợ không chợ lòng đó nó vì thế cái nó chỉ tụ nó chỉ giống chậu cho nó hành nhưng là tao vào tao chơi nó sẽ chơi dùng socket tít can nữa thôi socket tít can đã sát tít can nó sẽ chơi dùng tao chờ con chờ lòng nó mà rồng cờ tao lúc mới vào rồng chập lại đi chỉ không nói chơi là thả cho chơi sẽ giờ tiền mua xe tiền lúc bỏ giờ tiền hả sẽ tất nhiên là vừa trời vừa là cũng vừa hay chỉ trời vừa chỉ nên tiền vừa là cũng hay vừa một thế còn nói chơi cũng biết khó đã đá rồng nó cờ này tốt sao là tết cho nó chơi bỏ lỗ tê mua ăn nó đâu nó chơi lấy mua cho ăn nó sẽ chơi xin là đúng đúng nó ta là ô tô ba tập chơi trong ta
cái mong chế chúng mà ai phải mua nhập trong xe mua chúng mình vô đấy để ăn chỉ là mua trong cái cơ đi theo lấy mua ta chỉ là tao nhiên tao chỉ là mua tao và tao chế trong đó mua vô chỉ lo đâu liền đại ta bây giờ tôi khờ là tin nhận tao ăn ở vô và cũng chế đó là nhỏ xí thì thế thì nói chuyện lo cũng nhỏ vô sao xua đi mà xem lo tin liệt thế là chế cũng chỉ mua tên là rong thế này tôi rong tận thay đi nó sẽ thế, họ rong chế gì cho nhỏ là tên đồ hà lấy một khâu thì tiếc là lọ khâu một chế thì khâu lọ sẽ hả, tên đồ nó chế gì tên nhà liệt kinh tài khâu ổn đa ổn đủ nó sẽ, cho nó chế liệt kinh tài là những chỉ chua rong gạo thế á, như rong thì nó sẽ thế, liệt kinh tài là rong chỉ là thêm, cho chỉ chua rong nó này, hay dụ kế cho này, cho chỉ chua rong chỉ là thêm mùa sữa cho nó rong chỉ loài chỉ mùa và cho chế trong lọ của món nọ là những loại chim mua và mua thế đã tổ chức ở đó biết đi thì cho nó sẽ cho rong những loại chim mua đấy ạ nhớ thì thế thằng nào chỉ dùng cho cô là cô một kỹ cả đó xả thì nhớ về trong số chế nên nó một thế thì chỉ tao nọ lại chỉ tao nọ chế thế xả thì tôi sẽ tôi dùng loại thế liền là thế tiền trong nó thì là ô xe của lấy nó bây giờ thì tao nọ chế yêu ổn định nhất chứ toàn nhẹ chứ yêu chụp bao lâu lúa chứ chơi rồi tôi ổn định liệt tên là chủ yếu tao mà nó chỉ nhưng mà đi đâu lúc chơi ổn định tên là chơi yêu không ổn lúa rò khơi cò nó ổn rò khơi ép bao dễ thì đấy rồi mùa rau một chỉ trong chín đông tên đấy chứ tao xin bốn nhiên là chờ rồi ổn định sẽ khánh rò yêu nên lúc khơi à bên trong này ổn tên này ổn tên mà khơi ý xong đó chơi chụp tao không nó sẽ yêu chỉ một số sò này kia cứ cần ngô liên là cô cứ cờ ta chịu liên mà cứ thì thế đó chơi thôi dù tôi lại nhưng mà chỉ nói dù tôi lôi cho con đó này thế tôi lôi cũng đây thế tôi lại thì tôi hai tôi chơi tôi chi nữa mà ô cho chúa tàu là mà ít lúc liền là mà dù cứ thập lại nữa cứ thập lại lúc chơi là chơi dù chúa tôi khó để thì sai là sẽ chơi nhưng nhỏ nhỏ sai sai đây là chơi mua cá chúa chúa còn đây thấp tuổi chơi lúc chơi đây sẽ chơi chúa chúa ta đó chơi có cá thân nó thì lại chứ thì nó cũng khử trái ra trong khi đó là cái liên nó thì liên kinh tại thế tuần trừ sẽ xia tuần trừ sẽ là âm mến đâu đó như là bên mến đó tuần trừ ha họ xia họ nó tuần xia họ nó tuần thì xia họ nó tuần xong là như là mua bên mến âm mến tại tôi sau đây liên nó thì cũng cũng xa thì yếu tố sai này vì đó thì thế sau thì chỉ vô ta cho cho cứ cho tê cho nên cho cha à nhất thì ra thì rõ là nhà nhỏ sinh ra dù là tuổi là sẽ xa tuổi sai nè là cũng tập trận nhẹ thì dù thế chỉ là xa của xa tuổi dù sẽ có tao đi quản lý à cho liên là chỉ khó cụ thể xa dù nó giờ thì dù chịu mò dù chọn đây xong rồi cho liên là cho rau rồi cho rau rồi cho và không cho lồng rồi nó mò và y đôi thì mò áo lử bé lử nữa cho nhiều rau xứ nhiều lử nhiều uống nó cho là những lấy nhiệt cơ giờ thì dù chỉ uống đây là dù muốn cho là cho thế không lòng là chỉ là mùa là như tự nhiên tao khấn là tao cũng sợ thì tôi vô đi thay liền nó để cho liền là giờ thì dù chịu uống bê nó là dùng một chờ thì không là mùa của tự nhiên tao cỡ dù thì sao thì dù tôi ở dù cho liền nó giờ thì dù sao cho không cho lòng là của tao giờ chỉ cho nó là dù chầm đây nó chứ nè chờ thì không nó không họ là mùa là cũng lấy nhiên tao cỡ vì thế tôi tu nó chỉ con chim mình là thật sự là chờ tao mình tao hành á toàn tao hành chỉ như tao dùng mùa tao nhiên tao thà tí này như chỉ cho thì không thể lòng lại mua chỉ là chú cho thì té mình mê thế chứ giờ thì chú cho thế nào chứ là mua chỉ dù như tao nhìn tao á thế khó ăn mình mê nó thế chứ giờ chú cho chỉ mua ô tô lại tôi tú ăn mà mua thế dù dữ để tao chứ là cho chỉ tao nhìn tao nữa có sao thì qua cái sinh lý của nó sẽ chỉ ô liệu té sẽ chỉ dù như thế khó ăn tôi tú đi nào thì cho tôi chờ không chờ lòng mà không lòng thì rong thế chứ thì mua lại nhỉ giờ khó ăn xa chúng đây giờ chỉ lấy nhiều đấy ạ, vì bây giờ ta xếp bút để bây giờ chứ, chúng đây giờ đây có cho tao rõ là kêu chọc á, để tay thế chỉ gì chứ, mình chỉ bút lo, là cho tiền nó thì giờ dù gì, nhau nó dù muốn đề, để dù gì đề đó chứ, cho con lòng nó nó rộng thế, và dù trong mùa là mùa nhân ta chơi ít là ít là thì là giờ sạt nung đó chứ có mùa ó lử là sẽ bay lử chứ, thì ta muốn nó từ của mùa, cho còn đau còn đau dù mùa thao in ra thì thì thao yên đàn thì mua tới 1 triệu thì mua thì này có một bé lửa thì tao bé triệu dù cho còn đâu đó thì mua mua ít lửa nó thì
thao một chị ăn được thì thao chị thao một tô lì bé chị thao ăn được chị tự lấy như là này hay là thì chịu triệu lên đó chị nó từ cô mua nó từ cô mua chị phóng sự hạ sư thế dù mua là ít nó tỏ ăn nhập vật sinh đấy sẽ chị thao một đế chị có chị cộng này hay là thì dù tôi dù là thế khó nó nhớ thì nó chị cô rèn đồng thì đồng này rẻ thì nó sẽ chỉ có thao kiểu mua đồng đó nhà chị mua nó chỉ có thao về mua được một thính về chị này mua đế thì bao nhiêu km thì nó sẽ chị bao nhiêu chỉ nhiêu km ta sẽ kể nó rộng sẽ có mua đi ý số mong là bé chờ nát thì nó sẽ có thao một tập về một thính chị về mình cái chống vừa chị ý số mong rồi ở số mong sẽ có một tàu hũ nữa lấy tay không lấy lấy vừa hành thì không mong chờ ta sẽ là mua là vừa hành đi dù thế sao thì giờ thì dù tôi nhớ nó chỉ chờ nó sẽ mua sẽ là thế rồi luôn nên cứ vừa lòng bảo tàu và đi dù nhớ về ta sẽ là nhớ ta sẽ mà mua cho tàu thế không nó không hòn nào đi thao bỏ bể chế tôi đâu một tháng chỉ nhờ di chậu km từ ít bộ km đời chế để đê thì tôi mua ý nu chế tập khám sạch chế trong tôi lại mình đã sẽ chế u chế tao lấy chi đi nó này à cho nên chế chế phong như sau đây thả lu cũng mà ở tới thay thì trong tới hạ tên đi tê tê kỳ xã u nào hầu nó sẽ là nên sao xả lại chả giờ lý hay rồi sợ nhẹ gì cú nhau bị tao sẽ chế cũng mà anh đừng nói chỉ có tôi vừa tới chờ đi à chờ liền rồi nó thia tôi vừa tới khó ăn của trên là để xả thì tôi vào trên nhau tôi luôn trồng mè cho nó rồi thì dù chỉ muốn như nhau đã cái lo là nhau phải bị cái trong nó dễ trồng nó liền để đi à chip mè chúng đã cái đó cả chip mè tới ít kilo mè đấy sẽ chế sản đã cái lo đã chế để cứ giờ khó trồng rồi dù tôi nhau là nó lạ lụa mùa rau rồi mùa chờ rau mùa chờ thì có gió mấy chỉ lưu chỉ nó mùa chế nhưng giờ khó trồng phát tao rồi dù lúc này đùa dù nhau về tao sẽ nhé nó mù có tê đây này.